In chunga nga thei a, ka loinun an kap abol ahin, hiti bep bep phatan. Hiche hi nursery la kona hi boldoh a, hiti a phu ding. Abol in aban neichan hin vetsah uvinge. Hiche ho kong sunga jong aphut in, laidunga aphut in, lentah tah phatan. Tukum Christmas hi Pathen lungsetna imu nauva nomtah iman u le. Vohsa toh me ding hi. Vohsa toh me ding hi. Ahoi thei jin. Lang ho a jong hi aphut in. An kap phu hi ong jat na hi. An kap aphu hin. Ong jat na an kap phu jeng hi. Khang a hiti. Let jong alet na let thei hitan. Hiche hiti le malcha me na. Malcha me hi langa ho jong hi. Hoi thei jin. Ni phat va ding hitan. Langa ho hi le jan hi vela guchi na chu atu hian ahin ahoi thei jiuvin. Langa hin hei tam dehset e. Anasa e. Anasa e. Cho hi ima athe ahin. Cho jong. Chi losun. Chi lothul. Ka loinu an kam lei. Hiti a hi abol ka ga vetsah u hin tin. Ipi hile malcha ahin, an kap ahin. Malcha jong hi palbi a dinga hung san pan tauvin. Lai a jong hi asan khat a um in. Chuvang ahin hoi hi. Ahin hoi hi na. Palbi lai a ni ding na. Chan chu hitan te ong, an kam lei. Kum hi a ga ni ding ka ga phu na hung let tu che la nal de hi na. Alen khat na ga vetsah le vang hiche hi te bep pha ta. Lungdon nga na vohsa ta pu a ga kihon thei hitai. Ong, ai jong le. Ajona gei ve jouse nabonchauvin. Kipa me. Kipa thu kan sei je.